mai lazer, bele bá foti ona STNK orijinál. Agora ita iha mákina ona para sira prodús STNK iha ona. Ne'ebé, ida hakerek hanesan ne'e, labele ona, bá foti orijinál ona. Ne'ebé marka laran ne'e, suku, maksudnya ne'e, agora be. SIM iha ka lae? SIM iha. Ah, oke. Tudu SIM. Dokumentu mate ba hamoris. Lae, moris. Dokumentu ne'e ami fó hanoin tanba. Sin. Ita iha be situasaun ida COVID, perka hela. Ne'e la'ós, ne'e la'ós. Ami fó hanoin. Obrigadu. La iha tuir Kódigu Penál, artigu 207, ne'e hatete momoos katak bele polísia kaptura ita-boot hatama sela, no submete ba prosesu Ministériu Públiku, no ita-boot bele kastigu tinan 2 ou pena multa. Pena multa. Ne'e lei mak hatete. Lei mak. Tanba ne'e, ne'e ita-boot sira iha obrigasaun, kuandu hakarak kondús motór ka tantu kareta, tenke iha karta kondusaun. Ne'e ita sei bele fó hanoin imi, bainhira bele bá hakbesik an ba iha diresaun transporte para bá hamoris. Mas kuandu la iha karta kondusaun, la taka kapasete, kanu resin, kontra sinais, ne'e la iha toleránsia. Mas kuandu dokumentus, ne'e ami sei fó hanoin imi. Haruka imi bá hamoris. Naran, naran sira.